Nyob zoo rau ib tsoom mloog noog txhua leej txhua tus na yom, zoo tau qhov koj tab tom nkag los saib daim clip no thiab. Hais kiag tias daim clip ntawm no nws muaj pab nyuaj tshaj plaws li thiab na. Muaj pab nyuaj rau txhua leej txhua tus kiag na yom, pab kom like kom share tawm rau koj cov phooj ywg thiab saib mus kom kawg koj thiaj paub hais tias muaj pab nyuaj dab tsi. Clip ntawm no kuv yuav los mus qhia txog vib thi kas pauv qhov muag nyob rau Facebook na yom. Yeej muaj coob leej coob tus noog tuaj txog ບັນຫາ ntau ntau yam tab sis mas npaj no kuv yuav los mus qhia txog vib thi kas pauv qhov muag ua ntej tag. Tag ntawd mam li los mus kev npe kev plos kev dab tsi nyob rau hauv ID game dab tsi ntawd los mam li los mus qhia tom qab na yom. ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເສຍເວລານະ yog koj tseem yog ib tug twb nkag los saib tsis tau pab kod ຕິດຕາມ pab kod ຕິດຕາມ rau LED li ntawd na. Kuv kuj na, kuv mam li tso peb sawv daws nej yuav tsum twb zoo saib thiab thiaj li nkag siab na yom. Qhov twg tsis nkag siab no los kuj muab kev cov rov qab tuaj noog tau na. ເພື່ອກໍສະດວກນະ kuv tau siv ob lub koob na. Ok na yom, ua ntej tshaj plaws ces peb yuav tsum yog tias yuav pauv qhov muag nyob rau Facebook, peb yuav tsum los mus paub txog tias Facebook nws muaj pes tsawg style no na yom. Kas xws li tias kas tab qhaj nyob rau tom Facebook muaj yog ob peb style diam na. Kuv kuj kheev cuab los mus yog ob style na yom, tab lawv hais tias muaj ib style txawv kawg thiab kuv tseem tsis tau cuab li. Kuv khwv na yom, ib style zoo li qhov nej pom ntawm no na. Ho ib style kuj zoo li qhov ntawm no thiab na. Zoo li no tag nrho ob qho na yom. Tab sis npaj no kuv yuav coj peb mus saib style thib ib ua ntej, style thib ob pauv nyuaj zog thiab na, thiab nej xab xum, nej xab xum dua na. Ho style thib ib no nws kuj ok, pauv xiu xiu xwb. Kuv coj peb mus saib vib thi kas pauv style thib ib ua ntej na yom. Ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum tau mus xaab Gmail na. Xaab Gmail yog tias leej twg twb txawj xaab Gmail lawm kuj liaj kiag phaj mus los tau, ho maj mam saib mus yeej tau tag nrho na yom. Nkag kiag mus rau tim peb, rau tim tus ntawv tim no na yom. Thaum yuav los txog rau lub Gmail lawm na ces nkag kiag rau tim peb tus ntawv tim no, swb los mus kom kawg nkaus twb muaj qhov tias ເພີ່ມບັນຊີອື່ນ na na. Tag ntawd ces koj taum rau ntawm qhov nkawd koj ntawm no xwb thiab na. Tas qhov no ces yog tias lawv kom rau li cas rau los yus kuj rau rau yom, xab ken lais nws mus tej ntawd rau lab has tej ntawd kom tas no na. Tom qab ntawd ne yom ces nws yuav kiv kiv pais na, tos saib pais no na. Nws yuav kom ua dab tsi no los yus kuj ua pais tas ib yam nkaus li qhov nws toob kas xwb na. Zaum no los txog rau nab taj no lawm ne yom, nab taj no nws yuav yog nab taj tias lawv no tias yuav qhaub kiag rau email los yog yus xaab tshiab, xaab tshiab kuj rau hauv qhov xaab ບັນຊີ na, xaab ບັນຊີ yus kuj taum kiag xaab ໃຫ້ຕົນເອງ. Qhov ntawm no yus kuj rau npe ne yom, kuv kuj sau tias like you no yaj na. Ok. Ua ntiag koj yus kuj rau kom nyob ntawm yus seb yus nyiam rau li cas xwb ne yom. Qhov no yus kuj rau li cas los kom yus nco ເພດຊາຍ, seb yus nyiam tus yam ne yom, like you yaj, rau kiag no rau pais thaj pais lab has yus rau li cas los tau tag nrho nyob ntawm yus ແລ້ວແຕ່ yus na, lab has yog yus tus na yom. Rau tus twg ces nco ntsoov tus ntawd tsam lwm hnub ແບບ koj ho tsis nco qab lawm na. ເບີສອງຕົ້ນ yom, yus kuj rau ເບີສອງຕົ້ນ, yus yuav rau tus twg rau los rau tus ntawd rau, rau tus twg los tau, rau tus kom yus siv mus ntev na. Thaj pais li na, thaum yus kom ເບີສອງຕົ້ນ tas thaj pais. Ntawm no lawv yuav xa, yog rau tus lej tuaj rau tom yus tus ເບີສອງຕົ້ນ na, no nws poob kiag txaj mas ces thaj pais li ທີດຽວ los xwb na. Qhov ntawm no kuj thaj pais ntxiv thiab, ntawm no los kuj thaj pais ntxiv thiab. Ntawm no kuj khuaib heev di, thaj pais kiag na. Ces tos kom nws pab muab phum xam leb rau na yom, kho koob zoo me rau. Ok na. Thaum nws pab muab phum xam leb lawm no ces yus kuj nkag kiag mus rau hauv tus, thaum nws pab muab phum xam leb lawm ces yus nkag kiag mus rau hauv tus Face thiab tias yus xav pauv qhov muag ne yom, nkag kiag los mus, kuv xav pauv rau tus no, kuv yuav muab tus no coj los mus nyuam qhuav yaj rau peb sawv daws ne yom. Ntawm kuv tus kheej na, kuv xav tais pauv qhov muag ces lub sij hawm thaum nkag kiag mus rau hauv, lub sij hawm thaum nkag kiag los mus kuv yuav los pauv qhov muag ces kuv kuj los mus thaij cov ວັນເດືອນປີເກີດ ເພື່ອ tsam nws log na, yus thiaj li yuav kev tau na. Yog tias kom lab nws kom poob ວັນເດືອນປີເກີດ na yom, thaum yus nkag los txog mus rau nab taj zoo li no lawm, ces yus kuj tib taum rau tim daim duab tim no na yom, swb kiag los mus rau pem hauv qab no, nws twb muaj qhov tias ເບິ່ງຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບທ່ານ na yom, yus taum kiag no rau qhov ເບິ່ງຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບທ່ານ, yus swb los mus rau hauv qab zog no nws twb pom cov ວັນເດືອນປີເກີດ na, yus kuj khev co cov ວັນເດືອນປີເກີດ no cia. Txhawm rau qhov thaum yus mus pauv qhov muag yog yus ua tej qhov phim phaj li cas ces teem los Ces yus thiaj muab cov vấn đề nguy cơ coj los kev tau, ho yog hais tias nws siv ບັດປະຈຳຕົວ ntawm lawm no ces li cas los yuav tsum tau tos thiab no na. Ok, ces ເຂົ້າມາ ຂັ້ນຕອນເປົາຂໍ້ມູນນີ້, ຂັ້ນຕອນການເປົາຂໍ້ມູນ mus rau tim peb tus ໝາຍເຂດ tim no, sib los mus kom kênh khâu rau, no mus rau ntawm qhov ຕັ້ງຄ່າ thiab los mus rau qhov ຕັ້ງຄ່າ ntxiv thiab. Tag ntawd ces yus kuj mus rau ntawm qhov ua ntej tshaj plaws na yom, kuv yuav mus teb cov neeg twb nyob rau hauv tus ບັນຊີ ຂອງເຮົາ ອອກນະ yom, ວິທີຕໍ່ໄປນະ. Yog tias nyob rau style thib ib ntawm no ces nws kuj ib nyuag yooj yim zog na yom, yam tau wb tau hais lawm. Thaum koj los txog li no lawm ces koj los mus rau kab thib ob na yom, ລະຫັດຜ່ານ ແລະ ຄວາມປອດໄພ, qhov thib ib koj yuav tsum tau ua na. Koj los mus saib ntawm qhov ບ່ອນທີ່ທ່ານເຂົ້າສູ່ລະບົບ no na. Ces koj ເບິ່ງທັງໝົດ, ເບິ່ງທັງໝົດ no na, ເບິ່ງທັງໝົດ. Ces cov no ces koj yuav tsum tau muab nws ຍ້າຍ, koj yuav tsum tau muab nws ນຳອອກ ກໍຕາມນະ, nws twb muaj qhov tias ອອກຈາກລະບົບທຸກເຊັສຊັນ no na. ທຸກເຊັສຊັນ no ces txhais tau tias ທຸກເຄື່ອງ yus muab ເຊ tawm ກໍຕາມນະ. Ces qhov no ces yuav tsum tau ເຊ, yus tib taus rau ntawm qhov ntawm no. Ces nws twb muaj, yus taus rau qhov ntawm no yom, ces nws twb muaj qhov tias ອອກຈາກລະບົບ no na. Ces tej kab xiav xiav no ces laib xwb. Cov no yog kuv cov nkaus xwb ces kuv kuj tsis ນຳອອກ na yom. Cov no yog kuv cov nkaus ces kuv tsis ນຳອອກ. Tag ntawd no ces ເປົາລະຫັດ, ເປົາລະຫັດສົງສານນະ, ເປົາລະຫັດສົງສານ thiab ເປົາລະຫັດຜ່ານ qhov twg ua ntej los yeej tau na yom, tab sis mas yuav tsum ນຳ lawv ອອກ ua ntej, yog qhov xub xub thawj tshaj plaws. Ces mus tau rau ຂັ້ນຕອນເປົາລະຫັດຜ່ານ na yom, ເປົາລະຫັດຜ່ານ koj yuav tsum tau mus copy lawv tus ລະຫັດຜ່ານເກົ່າ na yom, copy lawv tus ລະຫັດຜ່ານເກົ່າ, ລະຫັດຜ່ານເກົ່ານະ. Tag ntawd ces koj mam li los mus rau qhov ເປົາລະຫັດຜ່ານ na. Thaum koj los mus txog rau qhov ຕັ້ງຄ່າ ntawm no lawm, ໜ້າຕ່າງ no na. Thaum koj los mus txog rauໜ້າຕ່າງ no no ces koj kuj taus rau kab thib ob na yom, ລະຫັດຜ່ານ ແລະ ຄວາມປອດໄພ. Nkag kiag los rau no muab coob leej coob tus na yom, lawv los pauv qhov no ces lawv ua Facebook raug los tas li na qhov no na. Qhov ntawm no no ces muaj ib feem kiag lawv nkag siab tias pauv ntawm qhov sau tias ປ່ຽນລະຫັດຜ່ານ no na. Tes tus kab ces ntawm no nws tsis yog na yom, pauv qhov no ces raug los xwb xwb li na, Facebook xeej siab no na. Koj yuav tsum tau pauv saum qhov xub xub thawj saum no na yom, nws twb sau tias ກວດເບິ່ງການຕັ້ງຄ່າຄວາມປອດໄພທີ່ສຳຄັນຂອງທ່ານ no na. Tib taus ntawm qhov thib ib ntawm no ces nws twb muaj qhov tias ລະຫັດຜ່ານຂອງທ່ານໃຊ້ໄດ້ no na. Pauv kiag mus rau no, taus kiag mus rau no ces nws twb muaj qhov tias ປ່ຽນລະຫັດຜ່ານ no na. Ces kuj tib taus ntawm qhov ປ່ຽນ ntawm no ces nws tawm kiag ໜ້າຕ່າງ li no los lawm xwb na yom. ໜ້າຕ່າງ li no no ces qhov thib ib no ces yus rau tus ລະຫັດຜ່ານ thiaj tias lawv xa tuaj rau yus. Ho qhov thib ob no ces yus kuj rau tus tshiab, qhov thib peb no los yus rau tus tshiab. Tab sis mas kuv ແນະນຳ na yom, tus tshiab thiaj koj yuav rau ces kuv ແນະນຳ kom koj muab sau mus rau koj ib tug phooj ywg twg ces koj mam, thaum koj ວາງ tus ລະຫັດຜ່ານເກົ່າ rau kab thib ib saum no tas na. Ces kab thib ob ces koj mam rov qab mus copy tus koj muab sau mus rau koj tus phooj ywg twg thiaj koj ntseeg siab ntawd coj los mus ວາງ rau kab thib ob thiab kab thib peb xwb, nws thiaj li ຖືກຕ້ອງ na, nws thiaj tsis yuam kev. Tas ntawd ces koj nias kab xiav xiav ntawd qhov nws sau tias ບັນທຶກການປ່ຽນແປງ na. Li ntawd ces nws tiav lawm xwb na yom, ວິທີການເປົາຂໍ້ມູນ ເປົາລະຫັດຜ່ານ. ວິທີການເປົາລະຫັດສອງຊັ້ນ ກໍ nyob kiag rau tib ຕຳແໜ່ງ no xwb li ntawd na yom, nws twb muaj qhov hais tias ເປີດໃຊ້ການພິສູດຢືນຢັນສອງປັດໄຈແລ້ວ no na. Ces koj tib taus rau hauv kiag xwb yom, taus kiag rau hauv nws twb muaj qhov tias ຈັດການ no na. Ces taus kiag rau ntawm qhov ຈັດການ ntawm no, sib los rau hauv qab hauv no nws twb muaj cov ລະຫັດກູ້ຄືນ no na. Piv txwv tias yog tias nws yeej muaj ລະຫັດສອງຊັ້ນ los mus nrog tus Facebook lawm na, ces cia li mus reset cov ລະຫັດກູ້ຄືນ no xwb. Yus taus kiag mus rau cov ລະຫັດກູ້ຄືນ no ສະແດງ no ces yus kuj qhov lawv rau ລະຫັດຜ່ານ no ces yus kuj rau ລະຫັດຜ່ານ no na, rau ລະຫັດຜ່ານ tas no ces kuv ua kiag no na. Rau ລະຫັດຜ່ານ tas no ces nws kuj yuav mus pom cov ລະຫັດສອງຊັ້ນ li no na. Ces koj kuj taus ntawm qhov tias ຂໍລະຫັດໃໝ່ no na, nws twb muaj qhov tias ຂໍລະຫັດໃໝ່ no na. Ces yus tib taus ntawm qhov ຂໍລະຫັດໃໝ່ no xwb ces nws yeej tes ຂໍ lawv kiag cov ລະຫັດໃໝ່ los rau yus lawm. Ces thaum nws ຂໍ lawv cov ລະຫັດໃໝ່ los rau yus ces cov kaub no siv tsis laib lawm na. Ces ok lawm xwb, ces zoo li ntawd lawm xwb ces yus kuj thim kiag lawm xwb na. Ces thaum yus thim rov qab los mus ces ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ ces yog ຂັ້ນຕອນ yus mus pauv Gmail na yom, pauv Gmail. Nws kuj tseem ceeb thiab na, ຂັ້ນຕອນ pauv Gmail na. Pauv Gmail yus kuj thim kiag rov qab los mus txog rau ໜ້າຕ່າງ no na. Tej nkaj mus rau qhov tăng khaj dua, nkaj mus rau tăng khaj dua na, ces koj ib nyuag swb los mus rau qab zog no. Style no mas nws yooj yooj yim xwb ne yom, nws nyob rau qhov tias chính tường. Style twg los neb los nrhiav qhov chính tường ntawm no na yom, tab sis mas ib style nws nyias nyob nyias qhov lawm no na. Ces chính tường nkag kiag rau qhov chính tường no ne yom, swb mus kom kawg nkaus rau puag ub no na. Thaum koj swb los mus txog rau puag no lawm no ces koj twb pom kab thib ob na, suav sab hauv no na yom, kab thib ob no nws zoo email na. Tau kiag los mus rau qhov email no ces koj yuav pom koj tus Gmail thiaj tias nyob rau saum no na yom, tus Gmail nyob rau saum no na. Ces koj twb tau mus rau tus Gmail hov. Thaum koj tau mus rau tus Gmail lawm no ces nws yuav muaj ib qho ເພີ່ມອີເມວ no li no los na. ເພີ່ມອີເມວ kab hauv qab zog na yom, lub co no leeb pom, tseem muab coj mus tso rau lub co saud thiab, lub koob saud na, tsis yog lub co. Ces tau kiag rau hauv no, tas qhov no ces koj kuj pom koj tus laj phaj pom tas es thaum koj pom tus laj phaj pom tas, pom tus email pom tas hab koj xav ne, seb koj yuav rau tus email twg ces pom rau na. Like you. Tham pais li no ces nws kuj qhov laj hav no ces lawv yuav xa tuaj tom yus tshooj email na, ces yus kuj mus nqa tom los na laj hav no na. Nkag kiag rau email kuj mus rov qab mus yees yees rau tus pom tas no na, lawv twb xa tuaj no lawm ne yom. Lawv xa tuaj lawm ces yus kuj nkag pais na, 13430, 13430, 343 no ces yog 13430 na. Yees yees kiag rau na. Thaum yus yees yees li no laib lawm no ces nws kuj na, tawm kiag ob tug Gmail li no los na yom, ces ntawm yus tus yus nyuam qhuav ເພີ່ມ no ces nws yuav muaj peb lub maim tsab no. Ces yus kuj tib taum rau qhov ntawm no, yus kuj tib taum rau ntawm peb lub maim tsab ntawm yus tus yus nyuam qhuav ເພີ່ມ no na. Ces yus taum rau kab ntawm ntev zog hais tias ເຮັດເປັນຫຼັກ no na, ແບບ nws ຄວາມໝາຍ hais tias ຕັ້ງເປັນອີເມວຫຼັກ no na yom. Ces kuj tib tav kiag no rau saum no xwb, ces kuj muab lawv tus lwm pov tseg xwb, lawv tus yus tib taum no ntawm peb lub maim tsab no ces teg kab ntawm lus ces lwm pov tseg kiag lawm xwb. Ces zoo li no xwb na yom, ວິທີການເປົ່າຂໍ້ມູນ nyob rau Facebook na yom. Tas no no ces yus yuav kom lub qhab ntseeg yus na. Yus yuav kom lub qhab ntseeg yus no ces yus kuj rov qab mus thaij ວັນເດືອນປີເກີດ rau tshiab ib teg, thaum yus mus thaij tshiab no ces yus mus tam raws nraim tib yam yam nkaus li qhov puas tab thaum mus lwm xub thawj, ເພື່ອ xa mus rau lub qhab kom lub qhab paub hais tias yus twb muab pauv lawm los yog tias yus mus thaij cia rau yus xwb yom, lwm hnub yus thiaj nco qab thiab. Ib qho ntxiv no yom, thaum koj pauv tas lawm no ces koj yuav tsum tau mus ກວດຄືນ hais tias koj cov ຂໍ້ມູນ nyob rau hauv koj tus Face no ne nws puas yog tshuav koj cov nkaus lawm xwb no na yom. Thaum koj los txog no, thaum koj nkag los ntawm qhov ຕັ້ງຄ່າ no na, ntawm kab ຕັ້ງຄ່າ no yom, ces koj kuj mus rau kab thib ib ຂໍ້ມູນສ່ວນຕົວ ແລະ ບັນຊີ na, ces mus rau kab thib ob ຂໍ້ມູນຕິດຕໍ່ ntawm no yus nkag kiag mus rau hauv no ces ສະຖານະການ no yog tias yus pom yus li nkaus lawm xwb no ces thwm tau tias ok lawm, ho yog tias yus tseem pom lawv li nyob rau yus li thiab no ces tsis tau ok, rov qab pauv dua ib zaug ntxiv, rov qab mus ກວດຄືນ ib zaug ntxiv, ຜິດ qhov twg los yog qhov twg tsis tau ລະອຽດ kuj mus kho qhov ntawd. Li ntawd na yom, ces clip no kuj cov peb no xwb na yom, ຂໍກຳລັງໃຈ thiab na yom. Thaum kev pab thiab pab kom like, kom share, kom ຕິດຕາມ pub rau FUD thiab sib ntsib nyob rau clip tom ntej na yom. Yog tias xav kom kuv ua clip qhia txog dab tsi no los kuj noog tuaj tau na yom. Txhua txhua yam thiab kuv txawj kuv yuav coj los mab mam coj los mus qhia kom tag rau peb sawv daws kom sawv daws paub ua ke na. Ua tsaug ntau rau sawv daws thiab tias nkim lub sij hawm los mus saib na yom. Ua tsaug ntau na, sib ntsib dua rau lwm clip na yom.